Cic gornel yn fyr. Hunt. Hunt digon o amser at y postyn pella. Nôl ar draws. Mae'n cael ei glirio. Y peniad gan Sean Cronin. Ond y bel yn cael ei glirio gan y pil. Cic gornel fydd i, i Lanelli unwaith eto. Jones eto, reit o dan y bar, peniad tro hwn! Ac unwaith eto, am yr eil dro, mae'r bel yn cael ei glirio. Croesiad Henry Jones a Joe Hopkins, y capten, ath pwyso lawr i beniad yn cael ei glirio. Williams yn dod yn fyr. A'r bas ymlaen. Rhediad daw ganol ca. Ond y bel... Nac yn wir. O, can oddi ar y linell am y trydydd tro. Pedwerydd tro. Ac yn y diwedd mae'r gol wedi dod a Bradley Gibbings sy'n hawlio hi. Wel fe gafodd y cyfle cynta. Ond sawl cyfle oedd Llanelli am fanna i roi'r bel yng nghefn y rhwyd. Y pil yn amddiffyn yn arwrol, ond yn y diwedd y bel yn syrthio'n garedig i Bradley Gibbons. Hunt. Mewn i'r canol, Wallace yn dyrnu'n llwyddiannus, ond Lloyd sy'n ailgylchu pethau i'r cochion. Mae'n croesiad da, mae yna ansicrwydd yn y cefn, a mae'r ail gol wedi dod. Wel, y croesiad gan Lloyd yn un dda, a'r cyffyrddiad ola gan Theo Wharton sy'n hawlio'r ail gol i Lanelli. Hopkins, rownd y gornel gan Lloyd. Dyma Henry Jones o bellter, o, ychydig dros y bar. Taran o ergyd gan Henry Jones. Christie a tackle a gan Hopkins arno fe. Henry Jones at Lloyd, Lloyd at Can. Can yn ergydio, mae'n arbediad da gan Luke Wallace yn y gôl i'r pil. Hunt yn croesi, Can yn penio! O, ac yn wyrthiol mae Wallace yn arbed. Wel, y croesiad yn dda, y peniad yn gywir gan Ethan Can. Ond yw Can yn methu curo Wallace yn y gôl y prynhawn yma. A dyma Can yn casglu, ond yn troi mewn i Young, ond geith e ail gyfle Can, mlaen at Gibbons, Gibbons yn troi tu fewn, a tro hwn mae Gibbons yn rwydo, ac o'r diwedd mae Llanelli wedi cael ei trydydd gôl, ac o'r diwedd Mae'r cochion yn curo Wallace yn y gôl. Henry Jones, ceisio hollti'r amddiffyn. Joe Lloyd yn helpu'r bel ymlaen at Giardelli. Mae chydig ar ben ei hunan fan hyn, Giardelli. Mae'n troi nôl at Gibbons am yr hat-trick! A mae wedi chael i! Bradley Gibbons! Hat-trick iddo fe yng Nghwpan Cymru. Giardelli yn creu y tro hwn. A Bradley Gibbons ar ei drod dde, Llanelli 4, y Pil dim.